Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke sekali tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu taja penyau laun aku tetap datai becherita merindang kita ngambi ke bisi dinga ngambi kita meruan duduk ba ruai aku dia. Au nya kebuah aku enggau naka ulih datai merindang kita. Nyadi kebuah aku ke nyau laun sehari tu pagi tadi bisi utai ke digaga mimit. Enda ke nya utai ke nyengala tang nyu pulai aku ke berambi ke anak sekul nyu lembau ga asai anak isi laban hari tu ke nyu mamam mamam udah ke bangat panas kemari nyu enda nyamai isi nyu ngali kediri nyamai enda gali iya hari baka nya. Nyadi angkat tadi udah gali nyu ngering diri enggau naka ulih meh. Aku datai merindang kita. Ngambika kita ke udah lama dia, kita ke baru datai ba ruai aku enda lebu deh duduk dia. Enggai aku untung lebu kita. Kasih ga aku meda kita. Kasih ka aku empu mega. Aku pan baka kita ka ninga ke cherita. Yah. Au, pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita ke lemai tu peninga. Ka nampung ke kita cherita ake kitai chumbing ba tusun ke 11. Ngena berasai. Kitai nyau manggai ngagai tusun ke 11. Nyadi tusun ke 10 cherita chumbing deleka ka aku naka. Bala sida Chuming tu bala nembiak aja iya ke baum ka nurun ngayau ngagai menua munsuh. Tak ni ku sida iya tu. Enda kitai nemu ni bagi menua munsuh iya ke ka delaban sida tu. Kenu ko uhh nyadi sida tu semina ngaga timpuh 10 hari aja. Peda kita lain rengka nembiak enti nurun ngayau deh. Enti iya orang ketuai enggau enda sida ba ngadu timpuh nyu 10 hari ambih nadai setarang endur nyendia kediri ngedang mimpi semua ngirai diri. Tang tu orang ke nembiak baka orang ka nurun nginti nurun mandi nurun ngasu buru deh nurun mansai nurun bumai baka nya pengawa sida ke nembiak tu ka nurun ngayau. Orang ketuai dini ka bai baka nya neh enggai enggai enda chukup hari meno deh ngirai diri eno ngedang mimpi diri tang orang tu enda. Nyadi kenu ko hari ke 10 sida nurun tak nadai beleman. Tak tangkin sida iya ilang bai sida terabai bai sida iya sangkuh nurun nyadi chuming enda beterabai chuming tu nurun tak bai sangkuh bai iya ilang iya nya aja utai ke kena enda irau sida iya laban udah nemu chuming. Chuming tu udah dipeda sida iya enggai telih maya sida ke ngayau dulu ke ditu. Kenu ko. Nya nurun meh sida tu bejalai ngiga menua iya ke patut delaban sida iya. Kenu ko. Nyadi nyau kepuas sida iya bejalai enda berasai sida tu tadi datai ba menua munsuh. Nyadi utai ke disebut kitai menua munsuh asai iya udah ngilah entara menua. Menua munsuh ne pia iya. Tang ba entara menua din ukai siti simpang nya dini deka nuju pamal kulu pamal kili engah tengah baka nya ko nya. Tak peneka penyamai ati dek ngiga asal dek pulai ila tegiga ke jalai nya baru. Enda dek tesat. Baka nya ko. Nyadi bala sida chumbing sida ke nembiak tu. Tak ni ko chumbing mai sida nya ngiga. Munsuh, menua munsuh meh iya ke ka dikayau sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida chumbing tu ke begiga ke jalai kini ka tunga sida iya. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ari rumah Seduku enggau rumah Kili. Sida tu suba dua buah rumah iya ke nurun ngayau. Sida aum sida tu suba degaga sida iya chukup pengelama iya. Tang laban sida iya ke dulu agi baum datai ba timpuh sida perlu nurun. Kenu ko sekali tu ukai tuai rumah nyadi ketuai sida iya. Iya nya Jelapa orang ke ari rumah Kili nya anembiak ke rebak baru nya meh. Orang ke dikarap ke ngemai sida ngayau suba nya enda tuai rumah Kili suba. Kenu ko laban tu endang sigi baka anak menyadi tuai rumah Kunchat suba. Nyadi mati tuai rumah Kunchat suba nyau kering nyau tegal nyau besai jelapa tu ingat ke kira aya iya meh nya. Mati ketegal sida ngayau tenda dikibuh ke orang sida serumah rari magang. Iya ke mati maya nya Kunchat, Mugan enggau Mandal tuai rumah Mujan suba deh. Mandal tuai rumah Mugan iya ke nama Ganggan suba. Aa nya nama iya. Nya ke mati maya nya. Kenu ko. Meda nya mati sida nya ngerari kediri suba. Nya baka nya ko. Nya utai ke pedih ati jelapa tu. Aya iya mati sida te nadai ke ngira ka balas ke nya. Nyau rari. Dini ka nyadi baka nya. Kita pedih ati ke enda? Ya pedih ati. Kenu ko cherita sida tu menurun betuai ke jelapa. Empai nemu kitai sida iya. Pia deh ko Jelapa. Nama utai ke nangi utai ke kenakut kita. Sida iya siti meseput nadai menya disimpan dalam tajau. Pia deh ko Jelapa. Ila kita meda laba aku. Enda enggau ba betundi aku. Tak dingkas ke magang tangga ngambi ke Iban enda rari ila. Anang nunu rumah iya kitai. Pepak aja. Ti udah nadai tangga nadai sempat rari deh. Enti ukai sigi orang ke nyengala berantu. Pia deh ko Jelapa. Nya. Ti ukai tulung antu tulung jelu enda iya ulih ngerari ke empu tem merejuk ari rumah. Kitai nemu rumah Iban tinggi laban sida takut. Pia deh ko. Amat maya nya kelia rumah kitai Iban ukai kitai Iban Iban aja tu. Semua digaga tinggi magang-magang. Kira iya enda atai juluk orang ngena sangkuh ari baruh rumah, peninggi rumah. Nya rumah orang kelia. Kenu ko ari nya sida tu chukup jaga deh. Tang laban munyi ko jelapa rumah tinggi orang dia enti tangga udah dibuai endang sigi enda terari kediri. Amat munyi ko jelapa tu. Kenu ko cherita nyadi sida jelapa pan nurun ga bejalai. Ya. Nyadi bejalai sida jelapa tu tadi kenu ko datai sida iya ba entara menua. Tu bukit entara menua endang sigi pengetu orang bayak ke kitai Iban nurun ngayau kin tau ke sida iya nurun ngayau ngagai kitai endang sigi ngetu. Tang pemanjai bukit enti meda bukit te nyu baka bukit Banjang Titi Wansa ku kitai kelia ko orang ke maya hari tu iya ke dipeda kitai panjai baka nya meh gaya bukit entara menua ne sepiak menua kitai sepiak menua orang te nya panjai bukit nya. Tang bala sida jelapa tu maya ke datai ba entara menua bukit nya tadi sida iya bisi tepeda ke bekau pantap orang. Empai bangat lama udah mansa endur nya kenu ko tang sida iya nadai tetemu ko orang nya. Sapa enda orang tu pia deh ko jelapa. Kini ke tunga sida tu nama pulai ngayau ka. Mansang ngayau orang tu. Pama ga tu deh. Enti tu bela bansa kitai ke hari tu. Angka nya bela mansang ngayau kin nadai ngachau din betemu ga. Pia deh ku Jelapa. Tang enti tu munsuh Iban tu ngayau kitu nama nadai pansa mung kitai deh. Pia deh ko Jelapa. Bekau tu bisi angka sida nya ke bukai. Berasai enti sida enta nikal ngagai menua kitai nadai orang tinggal da menua. Pia deh ko Jelapa bejaku enggau sida dia. Nadai utai bangat dikirau ke nya akih. Pia deh ko bala bukai. Kitai bela udah ka. Orang ke tinggal dia nemu nyaga diri, sema iya enda tejaga kediri. Ulih orang ke sida iya, ila kitai balas baru ga, kitai ga udah ka deh. Nadai dikira nikin nikal, enda tau nikal. Pia deh ko bala bukai tadi. Nyadi orang ke rumah seduku baka nya meh bejaku enggau Jelapa tadi laban iya ke ngempu wong ka. Ka bebalas ke pemati aya Kunjat suba. Kenu ko nya kebuah iya. Enggai sekali meda bansa kitai tu asal betemu sigi temu ke iya. Kenu ko mangah ga jelapa tu. Nyo sida jelapa tu lalu majak ke pejalai sida iya. Nyadi kenu ko cherita bekau orang ke dipeda sida jelapa nya tadi endang amat bekau bala sida chuming nya. Tang sida Chumbing ukai nurun ngayau ngagai rumah sida iya. Sida Chumbing tu amat meh ngiga munsuh tak sepiak kin tang enda ngagai menua sida Jelapa kia. Kenu ko nyadi sida sida Jelapa tu pia mega datai ba mentara menua sida alu ngelimpang kediri ke bukai ga. Tak ni ko Jelapa. Laban tak pemai jelapa. Kenu ko cherita, jelapa tu enda kala nguji ke enggau orang ngayau mulau ngiga menua. Tang jelapa tu ba menua sida din iya nya berupai keria tegal ngereja pengawa semua utai. Kenu ko ari nya iya bisi enda pengarap derempu. Iya enti bambi kayu semua deh baka sida ke bumai endang sigi amat tegal. Jelapa nya. Nya kebuah iya arap derempu. Munsuh nadai bangat tegal ari iya. Pia dikira iya. Nya. Nyadi jelapa lalu ngemai nitih jelapa meh sida iya. Jelapa nyadi ketuai peda kita. Tuai rumah Kili nya sigi orang lama Pigo, Ajing. Nyadi orang ke ba rumah Seduku sida Empaling, sida Juman nya meh orang ke lama. Kati ko sida Sekudan nya suba deh orang ke ari rumah Rumah Mujan suba iya ke ngerari ke empu ngagai sida Seduku kia begulai dia. Mayuh nya sida ambau sida Juna nya orang ke lama magang alah penemu laban jelapa. Pama ga laban jelapa tu iya engkah ka nyadi nama ku kitai nyadi ketuai orang dia meh. Nadai meh iya empu ke ngelasak kediri tadi. Kenu ko. Nyo sida iya lalu majak ke pejalai ngiga rumah kitai Iban. Kenu ko maya sida ke bejalai te enda berasai amat bisi temu ke rumah kitai Iban. Nyadi enda entu bangat panjai bisi dalam ngelima belah pintu baka nya rumah kitai Iban ke temu temu sida iya. Nyadi nya daga ga ngapa nya nadai tiap ukai nya ulih tiap ne. Nya maya sida iya ke tepeda ke. Endur nya deh ulih tinjau baka ari seberai sungai sebiak ari nya ninjau daga ga ngapa. Nyadi kenu ko cherita sida lalu ngaga langkau pemasuh dia. Nya sungai ukai nyengala sungai ke besai tu ulih kelayang sida ngena bejalai deh ulih peraka baka nya. Nyadi ari seberai nya sida ninjau kenu ko dasangka sida bisi ngelima belah pintu chukup meh nya. Pia deh ko jelapa. Kena kitai mantup ke tenguk bebalas ke pemati. Enti nya ambih laban kitai tepantup meh ati. Enda maya ku jemangat tak mati ngapa nyu enda deka ingat. Pia deh ko jelapa. Kenu ko nyadi hari lemai nadai dabah rumah nya. Udah dipeda sida hari sebelai tadi. Nadai bangat rapit rumah nya. Pia deh ko jelapa. Nyadi sida iya lalu nganti hari ke malam. Kenu ko iya mari malam sida iya nganti maya ke manah meh jam ke chukup meh kenu ko maya ke chukup sida iya lalu dibai jelapa ngalah ke rumah. Nyadi ngelayang sida ke seberai kenu ko ngelayang ngah ai nya tadi ukai ngelayang nyemerai ukai ngena perau ulih bejalai bejalai tu ukai ngelayang nya bejalai sida iya ulih ulih bejalai deh ukai ai nya bangat besai deperaka sida iya. Nyadi laban bala sida iya ke umbas iya pemayuh kenu ko. Nya rumah iya pengeragak. Sida tu ke nengah ai nya tadi. Uhh. Siku dua ulih meh kitai nyubuk-nyubuk. Kitai nemu rumah orang kelia nadai jauh ari tebing ai. Kadang-kadang sida iya lalu nitih ke sungai nya tusun rumah kelia deh. Baka nya ko. Ari nya sida iya ke ngelayang sungai nya ke bejalai tadi kitai nemu enti nengah ai nama tu munyi kitai nengah ai nya nyarih deh. Enda disubuk sida tu laban maya nya kenu ko orang sigi udah nginga sida tinduk. Tang bisi orang ke ba rumah nya dani ke nya ninga utai ke ai ke ditengah sida iya ke ba sungai kenu ko. Tang orang nya lembau enda angkat iya nya udah dani kitai Iban nya tadi lembau iya enda nyenguk ke iya. Tak ngali kediri baru. Laban amat manah ga endur sida tu kenu ko jarang enda ditemu munsuh. Nya kebuah sida tu nyamai diau dia taja pia rumah endang tetap digaga tinggi. Laban enti rumah di enda tinggi nya meh munyi ke orang kelia enggai ke datai rejang munsuh ari baruh. Nyadi iya lalu ngali kediri. Nyo nama deh sida iya nya di rumah nadai nemu utai ka iya ke dani kenyap tadi aja nemu ninga munyi ai endur sida ke bejalai tadi. Tang meh ukai nya lama bala sida jelapa lalu ngindik ke tanah seberai lalu niki ke atas kenu ko nyadi jelapa amat munyi utai ke kaum ke iya ngelama tu. Maya sida ke nurun suba. Tangga enda sigi dibai buai magang-magang. Nyadi tangga sida iya ari mua tu udah dibuai jelapa magang-magang. Kenu ko tang meh tangga ari belakang rumah kena dinga. Tinggal ke tangga endur sida iya niki aja agi. Nyadi tangga ke endur niki nya ukai tangga besai. Laban ngambi ke orang ke enda nemu. Orang sik ngira ka rari ngah tangga besai kenu ko. Nyadi tangga ke tinggal endang tangga puting berayal jalai sida niki. Udah niki magang sida ka debuai jelapa meh nya. Nya. Nyadi kenu ko sida iya udah niki magang maya sida ke niki magang laban mensia ke nyau kelalu mayuh dia meh jelapa tadi lalu narit. Tangga iya ke endur sida niki lalu tikau ke baruh. Nyadi maya iya ke nikau ke tangga tak berentum tangga nya. Nyadi orang ke dani ke nyap bisi ninga utai ke ba ai tadi ninga bisi utai berentum iya lalu angkat. Kenu ko benung iya ngangkat kediri iya tu endang sigi udah regal ka mata iya. Dia meh bala sida jelapa iya ke ari ruai lalu betumpu ke pintu. Kenu ko nyadi apai tuai nya tadi iya ke ninga lalu manjung nengah belakang rumah madah ke bisi munsuh. Nya nama deh iya enda manjung nya tadi ukai tak diau diri aja ni ke engka bala iya ke ulih bai bai rari nyadi pia mega. Orang ke berimbai bilik enggau iya ninga panjung iya madahka munsuh enda jugau ngusuk mata lalu rari ngah belakang rumah. Nyadi orang ke bukai ke enda ninga utai ninga utai bekeregung pansut ke ruai meh orang. Pansut ke ruai lalu nganjung paung empa jani lalu dembal ke bala sida jelapa. Amat enda jugau sida jelapa tu. Kenu ko nyadi sida jelapa tadi bela betumpu ke pintu nya niti ruai nya kin kenu ko laban bala sida ke mayuh enda berasai ruai nya ambih laban sida iya kengka ke pansut ke ruai ba nadai entu nyamai laban ne. Semina sida iya bisi lama mimit ba rumah ke Puting Mekulu. Lama mimit sida dia laban akih nya kebuah lama meninga utai nyu bekedegup bekedegup mega ari ili tu tadi iya pansut ninga utai baka nya sigi nemu munsuh lalu bisi bebai ke terabai kenu ko nya bebai ke terabai bebai ke sangkuh iya meh bebai ke duko iya tangkin iya duko pegai iya sangkuh pegai iya terabai uhh baka nya ko akih Puting Bengkulu tadi nya ke bisi enggau sida belaban lama diri sida ke pupuh ke nya kenu ko laban sida ke datai Puting Bengkulu iya ke numpu nya. Siko ga numpu nya tadi. Lama iya nya bepupuh enggau sida dia. Tak nyau ke puas-puas kenu ko cherita laban ka nadai mayuh orang ke rumah nya tinggal enda nemu diri deh. Nyadi nyu dep saup ke sida iya. Dah iya. Laban Jelapa. Jelapa ga amat pama Jelapa. Kenu ko cherita nya tembu meh orang ke ba rumah nya. Kenu ko sida iya enda sida nemu orang ke bisi rari. Laban sida iya nadai ngira orang rari ke belakang rumah. Nya sida tu tadi semina ngira orang ke rari ke mua rumah tang amat nadai jalai. Enda ulih sida ba ruai ba tanyu ka laban nyu ke kapa deh ka nurun udah ngai nyadi bisi mati labuh meh kedua eh ka nyingkang umbai bisi tangga tangga nadai udah dingkas sida jelapa magang. Kenu ko rumah nya endang sigi udah nadai mensia agi nguan temu laban bala sida jelapa gaga amat sida jelapa tu laban rumah nya ke tak nadai asai ke nadai orang laban sida jelapa mujur amat. Kenu ko cherita. Sida jelapa pengetu media nganti hari ke nyu terang amat amat. Endur sida iya ka bepumpung kepala delak ke dulu. Baka laban kitai Iban ke laban sida tu. Kenu ko delak sida dulu. Iya mari tawas nya baru sida iya bela ngulih kediri mayuh ga mayuh diri. Nya nyadi bulih sida iya. Udah nya digumpul sida iya pala kenu ko sida tu enda begumpul ke keresa ga. Taja perumah enda tunu, keresa enda digumpul sida. Enda tunu sida tu rumah. Nyadi keresa enda ga digumpul, angka amat aus kepala bala sida jelapa tu suba. Nya orang ke nembiak rebak baru tu. Ngambi ke bisi dipeda orang ke tuai enggai alah ari sida ke tuai dulu suba nya. Kenu ko nyadi sida iya lalu mulai kediri. Maya sida ke mulai kediri kenu ko cherita gaga amat jelapa laban siko meh ari orang ke bangat pama agi ke sida iya dia. Jelapa malu bejako nya peda kita laban kami pia deh ko jelapa bisi ngerari ke munsuh nadai ngasuh rari utai ke baka nya. Enti kitai rari dini kitai ka bedengah ka bulih orang deh. Mati lalu mati. Peda kita nya kitai ngelaban. Nadai ga sida nya bangat tegal ari kitai kering ari kitai deh. Ni deh. Tak agi ka asai pia deh ko Jelapa. Empai nemu sida ila sida. Tu enda enda sekali tu aja ila sida ensepek eh. Pia deh ko Jelapa tadi. Kenu ko cherita nya lalu dila kian sepek. Sida. Nyadi kenu ko sida lalu mulai kediri gaga amat, amat arap amat meh sida ke jelapa, amat tau enda deka arap ke dek. Pia deh ko sida iya, au enti tak bisi orang baka dek tu maya kami ke nguji ngalah ke rumah Iban suba angka enda lari pelaba aku. Tak dek empai bisi ke maya nya igat. Pia deh ko sida iya. Nya. Nya meh uji tetumu agi aku ada suba. Pia deh ko jelapa. Tu nyau laun. Enti ne pia nadai bala iya aku nya mati suba. Tu enda sekali tu ila deh meda iya. Rumah Iban ku tiki magang ila. Enti orang enggai enggau bala siko aku aja nurun meh aku ngiga ke sebelah langkau umai. Pia deh ko Jelapa. Empai nemu Jelapa tu sida iya. Sapa Jelapa tu? Pia deh ko. Aku enda nemu Jelapa tu kering tega nama nadai sebut ditu. Nemu nya bisi tulung antu nemu nya nadai tang meh jelapa tu peda kita. Lingkup meh siti sebuah rumah kita Iban laban jelapa tu iya ngiring sida iya. Kenu ko nyadi sida iya pulai endang baka selama hari malam sida ngetu nadai deh perumban ke laban kira nadai agi munsuh delaban sida udah meh iya. Iya ke ba rumah nya deh. Nyadi, kira sida nadai ulih bepadah agi meh. Munsuh ke ba rumah nya. Baka ni ka padah enti amat mati magang munyi ku sida. Enda sida nemu apai tuai orang ke ninga sida tai rari tang kini ke pengerari iya kitai enda nemu. Nyadi leka kitai dulu. Sida jelapa te udah mujur ngalah ke rumah kitai Iban tang enda nemu kini ke tunga nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang. Bala sida chumbing ke ngayau ga. Kenu ko cherita maya nya endang baka selama sida chumbing tu. Ti ngayau mulau enda kala lebu sida iya. Au chumbing tu tadi kenu ko. Laban kebuah iya ke enda kala lebu chumbing tu siko ari kitai Iban. Iya ke udah kala ngemedung ke panggau, maya iya pulai ngemedung. Iya bisi nangkin rajut debai ari panggau nyin. Aa nya utai ke ngemai chumbing tu kering enti ngayau enda kala lebu. Aa nya meh kebuah iya, kebuah chumbing tu kering. Nyadi sida chumbing tu tadi pia mega ngalah ke rumah munsuh mujur endar sida iya nyadi. Endang baka sida ke ngelama tu, taja pa sida nya bela nembiak magang deh, tang sida iya bulih pemujur, sida iya pan pulai mega. Tang taja pia, enda ga entu kenyala bangat panjai rumah ke dalah sida iya tang pala chukup baik bisi bulih ke menua igi tauka meniga igi da bai siko. Nyadi bulih meh nya. Kenu ko sida iya pan. Mulai kediri. Nyadi bala sida chumbing tu pulai endang nitih ke jalai sida iya ke mansang suba meh. Kenu ko cherita. Nyadi nyu semak enggau entara menua bala sida chumbing tu ke pulai ngayau sida chumbing pan gaga meh. Pulai ngayau bulih deh. Nyadi pia mega sida jelapa ke pulai ngayau nyau semak enggau entara menua dia. Ingat kita, pemechah sida tu suba kebuah enda betemu datai ba entara menua sida chumbing pechah kulu. Nyadi sida jelapa pechah kili bela ngiga ulih. Ari nya sida tu enda betemu. Kenu ko enti sida nya kulu bela niti jalai pangan diri betemu sida tu. Tang sekali tu sida iya mulai kediri nyau ka seretai datai ba entara menua nya. Tang dulu agi sida chumbing laban sida chumbing tu ke nembiak magang laju agi bejalai. Kenu ko dulu agi datai ba entara menua dia. Kenu ko nya nama deh sida iya dia endang begaga ke langkau semua laban nya endang sigi pengetu. Uhh ingat kita endur sida ke ngaga bisi bekau pantap suba dia ne sida ngaga langkau. Nyadi pia mega bala sida jelapa nyu ka datai ba entara menua dia. Kenu ko maya sida ke ka datai dia, sida iya bisi ninga retuk-retuk orang lalu ngetu sida iya. Sapa nya? Nama nya bala kitai ari nyin ka ngayau kitu ke nya? Ka ngayau mulau? Pia deh ko. Manah meh nya. Ngambi ke punas Iban deh. Ukai tak kitai sebengkah taja berebut bela ka ngelaban Iban. Jera sida jampat agi sida punas ila. Pia deh ko. Jelapa deh. Kenu ko cherita. Nyadi puas sida berati peda sida bisi asap ga. Neh, enda bala kitai iya meh nya peda deh nyau betunu ke utai nya bisi asap din. Pia deh ko. Sida iya sigi ngumbai nya bala bansa sida iya meh ka nurun ngayau ngagai menua kitai Iban. Tang sida enda nemu nya bala sida chumbing ke udah dulu datai dia iya ke pulai ngayau ari menua munsuh tau taja penya ukai nuju menua sida iya tang nya menua munsuh sama bansa sida iya. Kenu ko nyadi peninga au cherita chumbing ba tusun ke 11 deleka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 12 dinga kitai baru pegila nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe like and share au ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba channel tu ke sekali tu. Enda ingat madah aku tadi pegila laun tu baru meh aku datai laban pagi bisi enggau orang baum ba sekula nyadi tembu baum nya kira tengah hari. Nya baru ku pulai nyadi meh kelemai aku becherita beketu baru au. Nyadi arap kita nganti-nganti meh duduk tauka ninga cherita ke udah dikenatai ke aku ngulang-ngulang kelama ga ngambi ke kita puh agi duduk dia salin ke ai kopi kita. Nya aja arap kita gerai mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.